मोनसे दुखुनांथाव खौरां, कार्बि आंलंनि सुमिला रंहांपि मुंनि 12 बोसोरनि सासे हिन्जावसाखौ जिनाहारि खालामनानै बुथारो आरो केरासिन लुनानै सावथारो। गोबाव समनिफ्रायनो प्रकाश चन्द्र बरठाकुर मुंनि सासे सुबुङा नखरनि खामानि मावनायजों लोगोसे फरायनायनि खाबु होनायनि खोथा होनानै नगावनि रहा होननाय जायगायाव गावनि न'आव लानानै फैदोंमोन। नाथाय जुनाद आखुनि 68 बोसोर बैसोनि प्रकाश चन्द्र बरठाकुर आरो बिनि फिसाज्ला 31 बोसोर बैसोनि नयनज्यति बरठाकुर सानैबो 22 एप्रिल अक्ट'खालि जिनाहारि खालामनानै बुथारो आरो केरासिन लुनानै सावथारो। प्रमिलानि गोथै देहायाव 5 दाननि गथ' दङमोन होननानै पस्टमर्टेम रिपर्टनि गेजेरजों मिथिनो मोननाय जादों। लांसुनिया प्रकाश चन्द्र बरठाकुर आरो नयनज्यति ठाकुर सानैखौबो थाबैनो हमनानै फासिनि साजा होनो थाखाय गोबां आफादफोरा दाबि दैखांदों। सुमिला रंहांपि लांलिफान isor ko bang ini alang lipan apran chen der lo apran chen der dakali alang lipan sedami chenep cek lo chenep der api sedami patilo api sedami alang lipan kerasin kidung pen alang lipan sedami method lo ningoi me kedam tang ningkan sedami dobom lo sedami piniani bang alang lihen lo okdai lo pusin litum hokon lo athe kedam tang ningkan pen sa ningkan pen sedami ko ali nilitum musa tum sedami Nonggang puno Morigang puno Piningan thoi along kitu kengsang ahem kitu penalang itu ma pran cedam nang lo. Nini tu ma pran tang kitu huta piningan cesong polos kame pinianis na batu ta ardi konpede lo. Laso jok pini. Nini tu musuh Sumila alang li pran cedam dam nang kok lo. Lasi laso atai. Mate alang li pran kedam lake anahok mate nahok konpede nang fo. Alang li pran koma ma ka chenek la pen alang li pran koma sikit ti abang kupan cedam Bharat det arona teng pe alang lipan inside pakka pe alang tufan sitame kok tha chibi pe alang tu mana pran sitame chen de nahi. We want justice! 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 Hang the culprit! We want Hang the culprit! Hang the culprit! Hang the culprit! Hang the culprit! No justice, no rest! No rest, no rest! No justice, no rest! No rest, no rest! We want justice! We want justice! Hang the culprit! Hang the culprit! Hang the culprit! We want justice! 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 Hang the culprit! Hang the culprit! बेनि अनगायैबो थांनाय 9 एप्रिलाव दलगावआव जिनाहारि खालामनानै बुथारजानाय अनजालि बसुमतारी, 22 एप्रिलाव जिनाहारि खालामनानै बुथारजानाय सुमिना रंहांपिजों लोगोसे 24 एप्रिलाव राङापारा 1 नं गेरगाजुलिनि 57 बोसोर बैसोनि दायना साजायनानै बुथारजानाय लखेस्वरि दैमारिखौ बुथारग्रा गासै दायनिगिरिफोरखौ थाबैनो हमनानै आयेन बादियै गोख्रों साजा होनो थाखाय गांसे प्रेस बिबुंसारनि गेजेरजों दुलाराय बर' फरायसा आफादा फोसावो।